Bon bini na nos konferensha di prensa awe 4 di sèptèmber di aña 2025. Tópiko dje konferensha aki ta Eksamen práktiko ku outo automatic. Oradornan pa awe meinta presente nos tin nos Minister di Maneho, Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko señora Kimberly Luyentay, Hefe di Asuntunan Públiko señora Rudlin Haddocks, Hefe di Departamento di Rijbewijs Nihaita Vriend. Nos tin awe meinta komo orador. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa nos Minister, Minister Kimberly Luyentay. Danki, señora moderador. Miembronan di prensa, tur aki presente i pueblo di Kòrsou ku ta sigui nos via di nos medionan di komunikashon i medionan sosial, bon bini. Bon bini na nos konferensia di prensa kaminda nos lo bai duna informashon riba e tan sperá proyekto pa pasa eksamen práktiko di rijbewijs ku vehíkulo outomátiko tambe awendia. Tumando nota di e espektativanan i entusiasmo ku ta biba den pueblo pa e proyekto aki, mi a haña importante pa bin duna un konferensia di prensa komo Minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko pa brinda e informashon na pueblo di Kòrsou. Hopi pais na mundu pa hopi tempu kaba tin e posibilidat pa pasa eksamen di rijbewijs ku outo outomátiko, segun preferensia natural di e kliente. Esaki ta un desaroyo primordialmente teknológiko i tambe a base di preferensia di e konsumidó mes. Sifranan ta indiká ku outonan nobo mas i mas ta bini ku transmishonnan outomátiko i ménos ku un lokual ku nos ta yama un gearbox standard. Na Merka por ehèmpel, 90% di outonan nobo ta outomátiko, miéntras ku na Europa esaki ta aproksimadamente 70%. Na Kòrsou nos por nota mesun trend ta tumando lugá i desaroyo di outonan smart i e demanda kresiente pa outonan eléktriko ta trese kuné ku Kòrsou no por keda tras i mester introdusí e posibilidat pa pasa eksamen práktiko di rijbewijs ku outo outomátiko naturalmente di forma urgente. Den futuro serkano produkshon di e outonan ku gearbox standard lo bai baha drástikamente. Pues, p'esei nos mester ta prepará pa e kambionan aki. For di 2021, Departamento di Rijbewijs i Asuntunan Públiko a definí un proyekto pa implementá pasamentu di eksamen di rijbewijs ku outo outomátiko. Ami komo minister nobo ku tin e asuntu públiko den mi kartera huntu ku mi tim, a asumí un ròl aktivo di trekker di e proyekto tan importante aki. Komo minister mi lo fasilitá e proyekto aki komo ku mi ta pone partidonan huntu, mi ta esun ku ta inisiá e prosesonan i tambe alabes krea struktura i stimulá komunikashon bou di tur stakeholder. Lo mi duna mi sosten i empuhe na tur partner envolví i tambe na departamentunan di gobièrnu pa ehekutá e proyekto aki i muy espesial na departamentu di Rijbewijs ku ta resortá direktamente bou di asuntunan di públiko. E proyekto aki ta kanando na satisfakshon di tur instansia i partidonan envolví ku e meta pa e entusiasmo pa logra implementá pa 2026 na yanüari próksimo. Den e siguiente parti di e konferensha di prensa aki, señora Haddocks i señora Vriend lo duna tur detaye ku ta importante pa pueblo di Kòrsou ta na altura di dje. E trayekto di lei i e areglo ministerial ku mester duna e kuadro di lei pa por pasa eksamen ku outo outomátiko ta kla, despues di a risibí aporte di diferente stakeholder pa asina hasi e lei future proof. Kiko ta nifiká future proof? E ta nifiká ku pa desaroyonan den futuro por hasi kambionan den e proseso di saka rijbewijs sin tin mester di kana trayektonan largu di kambio di legislashon etc. Manera ta e kaso aktual. Preparashonnan interno tambe ta kanando na satisfakshon mi tin ku bisa. Ta hopi trabou a i ta wòrdu desplegá último lunanan. A tene vários sekshon ku e rijexaminatornan i tambe e instruktornan, lokual ku den boka di pueblo ta e rijschoolnan. A krea un sistema di evaluashon nobo spesialmente dirigí riba eksamen ku outo outomátiko. Tambe ta traha riba e adaptashon di e prosedura. A inventarisá diferente kambionan funshonal i operashonal ku mester hasi den sistema digitalisá di rijbewijs, yamá e rus, esta nos rijbewijsuitgiftesysteem, pa por sostené i prosesá pasamentu di eksamen ku outo outomátiko. Ta kalkulá ku na komienso di desèmber e sistema di rus aki ta kompletamente programá, adaptá i kompletamente ekipá pa por registrá e promé klientenan pa pasa eksamen na yanüari ku outo outomátiko ku Dios su poder. Mientrastantu, e plan di komunikashon ta kla i pronto lo kuminsá kampañanan intensivo di komunikashon pa asina henter pueblo di Kòrsou ta bon informá. Ku esaki mi ta pasa palabra pa mi kolega, hefe di Publieke Zaken, señora Haddox. Danki, minister. Nos ta pasa palabra pa hefe di Publieke Zaken, señora Haddox. Señora Haddox. Danki, bon dia. Danki na minister. Un bon dia na miembronan di prensa i na tur ku ta skucha i mira nos. Manera minister ya a informá, awe nos ta trata e tópiko di eksamen rijbewijs práktiko ku automatic. Motibu di e trayekto, Manera nos a bin ta tuma nota di e desaroyonan mundial kaminda mayoria outonan automatic ta wòrdu fabriká i importá i diferente paisnan tambe ta pasa eksamen práktiko ku automatic banda di esun di standaard. Nos Departamento di Rijbewijs no a para ketu i pa konfirmá e desaroyonan ku nos a bin ta tuma nota di dje, Na aña 2023 nos a laga hasi un investigashon sientífiko promé ku introdusí algu nobo sin ku a midi esaki. Pa midi e interes na Kòrsou pa ku eksamen outomátiko i tambe midi e kantidat di outonan outomátiko ku ta keda importá i di keur. Midi ku nos rijinstruktornan ta tambe ta habrí pa ku esaki. Resultado di investigashon a konfirmá ku e interes ta grandi bou di siudadanonan ku ke pasa eksamen di outo outomátiko, ku tin un desaroyo teknológiko pa vehíkulonan motorisá i meramente ta importá vehíkulo standaard. Esaki ta hiba nos na e meta di e proyekto kual ta modernisá eksamen práktiko pa rijbewijs i adaptá esaki na e realidat di tráfiko aktual i desaroyonan teknológiko den e industria di outo. Ku e realidat di tráfiko aktual nos kier men ku gran parti di siudadano ya ta trafiká ku vehíkulonan outomátiko riba nos kareteranan. E base legal. Pasobra ta importante pa nos sa ku tin un base legal pa nos por implementá esaki. Aki mi ke para un ratu ketu si speshal na nos koleganan di departamento di WZ i mi ke menshoná tres nòmber, señora Statie, señora Samson i señora Bouwman ku a duna nos un man tremendamente den esaki i sin nan nos lo no ta para akinan. Permití mi tambe di usa hopi terminologianan hurídiko na hulandes ku awor aki mi ta bai menshoná, pasobra pa hasi posibel eksamen práktiko ku automatic no mester trese kambio den e lei di Wegenverkeerverordening Curaçao 2000 òf e Uitvoeringsbesluit Onderzoek Rijvaardigheid di diesnuebe shete kuater number bintinuebe. Riba e uitvoeringsbesluit tin un adaptashon na mei 1995, number 20. E motibu di esaki ta ku e richtlijnen Examencommissie Rijvaardigheid 1974, number 30, den kua e eksigensianan di eksamen práktiko ta ankrá por wòrdu kambiá via di un ministrele regeling. E kambio di e richtlijnennan Examencommissie ta pas perfektamente den e struktura i e kuadro hurídiko. Ku esaki mi kier a splika ku e lokual ku nos ta bezig kuné awor aki tin un base hurídiko i e ta ankrá yori den e ministrele regeling ku pronto minister Livientay lo firma esaki. Te akinan mi ta keda, mi ta pasa palabra pa Señora moderador. Haddox, nos ta pasa palabra pa nos siguiente orador ku ta señora Nihaita Vriend. Bon dia di mi parti tambe. Ami lo bai duna informashon mas tokante nos tipo di eksamennan ku nos ta ofresé. Primeramente ta importante pa indiká kua ta e tipo di èksamennan ku Departamento di Reibeweis ta ofresé. Èksamennan práktiko eksistente, Èksamen práktiko ku outo transmishon manual, manera mayoria di nos tin un un nos a pasa un èksamen ku vehíkulo standard. Banda di esaki, ya pa hopi tempu kaba tin e posibilidat ku por pasa èksamen práktiko ku un outo ku transmishon outomátiko pa un persona ku un desabilidat. Pues un persona ku tin un desabilidat via di un proseso interno i un keuring di Arbo por hasi petishon pa hasi èksamen ku un vehíkulo outomatic. Kiko ta bini banda di esakinan? Banda di esakinan ta bin e posibilidat pa pasa èksamen práktiko ku un outo outomatic, pero pa un persona sin un desabilidat. Pues, for di yanüari 2026, kual ta e fecha di implementashon, tur persona ku ta deseá di pasa èksamen ku un outo outomátiko por hasi e petishon aki. Ta importante si pa bisa ku un persona ku desabilidat tin ku sigui kana e proseso normal. Pues, no ta asina ku un persona ku un desabilidat ta pensa ku na momento ku ta bai hasi petishon pa èksamen outomatic, dor ku e ta general pa tur hende, por hasi e petishon aki normal. Pues, otro aña Dios ke, nos lo bai tin tres forma ku por pasa èksamen, por pasa èksamen ku standard, por pasa èksamen ku automatic pa un persona ku un desabilidat i tambe èksamen ku automatic pa un persona sin un desabilidat. Na momento ku hasi e eskoho pa un èksamen ku automatic, esaki ta bini ku algun konsekuensha. Un di e konsekuenshanan mas importante pa menshoná ta ku e reibeweis ta bai bini ku un limitashon. Pues un persona ku pasa èksamen ku outo automatic por skore solamente un outo automatic. Banda di esaki, nos lo bai enkargá sigur pa e reibeweis aki wòrdu rekonosé internashonalmente. Nos lo bai traha ku algun kolega di Dienst Buitenlandse Betrekking, nan den nan ròl lo bai yuda nos ku e parti aki pa por rekonosé e reibeweis internashonal, pa rekonosé e limitashon. Un otro punto di atenshon importante, èksamen práktiko lo keda evaluá na mesun manera, puntonan di evaluashon pa èksamen práktiko lo no kambia. Kiko esaki ta nifiká? Na momentu ku skohe pa pasa èksamen, sea ku automatic òf standard, e puntonan di evaluashon lo keda mesun kos. E persona mester sa su reglanan di tráfiko, e mester por hasi uso di su téknika di spil, e mester sa su señalnan di tráfiko, tur aspekto pa lokual ta trata èksamen lo keda mesun kos. E úniko diferensia ta ku na momentu ku bo ta pasa èksamen ku automatic, bo no tin ku pasa spit durante kareda. Pues, lokual sí e kandidato mester mustra ta ku e tin e konosementu di e téknika di e spit. Pues si bo ta bai bèk un outo, bo mester sa ku bo tin ku hink'é den reverse, si bo ta bai dilanti bo mester sa ku bo ta hink'é den drive. For de rèst e kontenido mes di èksamen ta keda mesun kos. Na ki momentu un persona mester pasa un èksamen di nobo? Kandidatonan ku den futuro kier manehá un outo standard mester hasi un èksamen práktiko di nobo. Dikon? E ta e ta hasié mas difísil si bo tin un si bo tin un rijbewijs ku automatic pa bo kore un outo standard. Dus si bo tin un rijbewijs, si bo pasa un èksamen ku outo automatic, bo por kore automatic. Si bo pasa un rijbewijs ku outo standard, bo por kore standard i automatic. Un otro punto hopi importante, por kambia petishon di èksamen standard pa automatic sin un gastu adishonal? E kontesta ta sí. Aktualmente bo tin diferente kandidato ku ya kaba a kuminsá pasa nan èksamennan. Bo a pasa bo èksamen di teoria, bo ke bai pasa èksamen di práktika, pero awor aki a skucha ku ta bai introdusí automatic i ke switch, esaki ta posibel, sin un gastu adishonal. Awor aki mi ta bai splika, òf duna un ilustrashon kon e kambio aki lo bai mustra riba e karnet di rijbewijs. E adaptashon riba e karnet di rijbewijs. Aki nan boso por mira un indikashon di un persona ku tin un rijbewijs B standard i e ke saka den futuro un rijbewijs kategoria CD ku ta por ta un bus, e por ta un truck ku automatic. Un rijbewijs en prinsipio tin diferente informashon riba dje, ku ta wòrdu registrá di number 1 te ku 16. Bo tin bo nòmber, bo fam, adrès. Na punto 7, bo ta haña e registrashon di e kategoria di rijbewijs. Pues si nos mira riba e promé plachi, bo ta mira ku e persona tin un rijbewijs kategoria B. Na e pijl kòrá, na punto 8, ta registrá un limitashon. Esaki ya kaba nos ta hasié ku un persona ku desabilidat, si el a pasa eksamen ku automatic, kisas bo ta mira automatic, òf si tin kualke otro desabilidat, e ta wòrdu registrá na punto 8. Esaki ta lokual nos ta bai usa tambe na momento ku un persona pasa eksamen ku automatic. Paso naturalmente ku automatic tambe bo tin un limitashon ku bo no por kore standard. Dus si nos wak e di dos plachi, e plachi na man rechts, bo ta mira na punto 7 e persona tin un rijbewijs kategoria B, C i D. Pero na punto 8 ta bai registrá ku e persona por kore C ku D solamente automatic. Dus di e manera aki por mira i rekonosé ku ki vehíkulo e persona en realidat tin mag di kore. Pues esaki ta e limitashon ku lo bai tin riba e rijbewijs na momento ku skohe pa pasa eksamen ku automatic. Kiko ta e siguiente pasonan ku nos lo bai tuma pa ku e proyekto aki? E firmamentu di e ministeriële regeling, manera señora Adox ya a indiká, esaki ta kanando i pronto minister lo por firma esaki. Banda di esaki nos tin un timeline for di awor aki, kuminsando ku nos plan di komunikashon. Awe nos tin e rueda di prensa ku tambe ta parti di nos plan di komunikashon, pero den e periodo di sèptèmber te ku novèmber nos lo bai ta na diferente media, radio, televishon, podcast nan, pa asina nos por duna mas tantu informashon posibel tokante pasamentu di eksamen ku outo outomátiko. Banda di esaki, nos tin nos kampaña di informashon, ku tambe ta forma parti di e plan di komunikashon. Mi tin ku bisa den yüni nos a sinta den dos seshon ku e rijscholennan, kaminda nan a haña informashon di e proyekto nobo aki. Nos a sinta internamente tambe ku nos examinatornan, anto tambe nos lo bai sinta ku diferente stakeholders nan manera KPC, Vergunningenloket, Dienst Buitenlandse Betrekking, ya asina tur partner por tin e informashon. Aparte di esaki, e adaptashon den sistema tambe ta tumando lugá. Nos ta bezig ku diferente test, pa por test riba e karnetnan di rijbewijs, pa fin di novèmber. Tur esakinan mester ta in place, pasobra pa no desèmber, tur persona ku ta deseá pa pasa eksamen ku automatic por kuminsá hasi e petishon. Anto pa yanüari ku Dios ke, nos implementá e pasamentu di eksamen ku automatic. Nos hefe di departamento di rijbewijs, señora Nihaira Vriend. Nos ta bai pasa over pa e parti di pregunta. Pa e parti di pregunta, minister ta haña sosten di señora Chanela Nara Ricardo, koordinadó di departamento di rijbewijs, i señor Robert Wassing, lider di e proyekto. Mi ke pidi prensa, por fabor, ora ta papia, usa e mikrófono, no papia ku bo man tampoko dilanti di e mikrófono. Tambe, nos ta informá ku nos ta tuma dos pregunta pa kada prensa. Den e promé ronda aki, paso minister tin otro palabrashon i otro afspraak ku tin ku bai anto mester yega na tempu. Pues nos ta tuma dos pregunta pa kada organisashon. Mi ta kuminsá na señor Virgini. Sí, bon dia. Señorita, i prensa pa skucha e informashon. Pregunta ta ku pa loke ta trata e promé kos, e rijbewijs mes pa loke ta eksamennan di teoria. Tabata papia ku ántes tabata hasi esaki den e eksamen den lei bieu. E ta awor aki tòg el a bai den e lei nobo òf e ta tuma lugá den e lei bieu? Bisa. Eksamen práktiko aktualmente ta wòrdu usa e lei nobo. Pa eksamen di teoria ainda nos no a introdusí e parti di lei nobo. Pero kon bin? Ta trese un konfushon? Mi ta kere mi hefe lo por duna mi eksplikashon di esaki. Bon tardi. Konfushon le no trese. Tur persona, sigur na momento ku bo ta pasa eksamen práktiko ku nos ta implementá e lei di 2000, e persona mester sa e bòrchinan tambe kaba. Kimen na momento ku bo ta siña bo teoria, Bo mester por ta siñando tambe e parti teoria di leinan nobo. E examen, tin un parti di examen di preguntanan cu no ta pone di basa riba e ley nobo, pero ora na momento cu bo pasa bo examen di practico, bo topa borchinan nobo cu ta para si den ley di 2000, bo mester por pasa esaki si, bo mester por conoce nan. Esaki cambio ta riba den e parti nobo, porque e parti teoria. No, nos ta bezig ku esaki i si mi no ta ekiboká pa otro aña kaba nos lo implementá esaki tambe. Nos ta bezig ku diferente desaroyo, proyektonan pa Departamento di Rijbewijs pa nos ta bèk optimal manera mester ta pa duna e servisio manera mester ta na nos siudadano. E siguiente pregunta ta, Mi tin un rijbewijs automatic, pero nos tur sa nos ta profia nos ta kore auto standard. Den control, polis para mi, ki ta pasa den e caso aki? Polis para bo ta ya but. But mi daña. Si simplemente ba mi video auto. Ley ta papia di bo ta pasa polis tin cu duna bo but na momento cu bo no ta coriendo e auto manera mester ta cu bo categoria manera mester ta. Pues si bo ta coriendo, si bo tin un auto automatic y bo rijbewijs ta automatic, bo ta ok. Pero si bo ta coriendo un standard cu un rijbewijs automatic, bo ta haña boet. E ta para den ley tambe. Mi den boet si core bay te bes ke no ta no ta kita auto fi mi of cos. Bon esey ta esey ta nos ta lag'e na e si na KPC pa dicidi ta ki momento e ta kita e auto ki momento e ta duna e boet manera mester ta. Danki. Si. Virginia a indica de parti di teoretico anto de parti tecnologia eigenlijk no. Ministerio di BPD eigenlijk ta esun encarga cu e parti digitalisacion di gobierno completo. Ke men den e parti aki nos tin suficiente atencion p'e parti di implementacion pa bay cu avancenan tecnologico, met name p'e parti teoretico aki tambe. Ke men parti digitalisacion ta cuminsa cerca nos di maneho di gobernacion, planificacion y servicio publico. Bon. Señora representacion di amigo tin pregunta? No? Nos ta pasa pa meneer Pieter. Meneer Pieter. Si, mi tin un pregunta, dos pregunta. E rijbewijs ta lo keda ku e mesun periodo di valides? E periodo di valides ta sinku aña, e ta keda ku e mesun periodo di valides. Ok. Mi, esaki ta un pregunta pa aklarashon, so tin un konfushon pa basta tempu kaba. Legalmente, te ku kuantu aña un persona por kore ku un rijbewijs válido? Lo mi asina. Te ku ki edat? E ta asina aki ku dos aña pasá a introdusí e Ministeriële Regeling Rijproef, kaminda einan ta pone ku un persona ku tin 80 aña, Na momento ku e kumpli 80 aña òf bai ariba, e tin ku pasa su rijproef promé pa nos por chèk wak ku e ta oké pa e por sigui kore. Ke men si bo tin un persona ku tin 90 òf 92 aña, si e por mustra ku e ta kapas di sigui kore riba nos kareteranan, e ta haña su rijbewijs, e ta slag pa su rijproef. Pues nos no tin un edat mará, un limitashon, pero nos tin e edat si poné kaminda nos tin ku sigui kontrol'é kon su kon su rijvaardigheid ta si den riba tráfiko. Biaha ta sié òf na edat 80 piko? Sí, e momento e ta sié, despues sinku aña trobe le tin ku bolbe pasa su rijproef. Danki meneer Pieter. Mi ta pasa palabra pa meneer Angelica. Danki. Mi pregunta mi no sa na ken mi hasié pero ta bai riba e tema. ku pa un hende pasa eksamen práktiko ku outo automatic, anto si e ke kore e outo manual, dus ku standard, e ora e tin ku mester tin dos rijbewijs. Anto ora anto mihó mi hasi esun di standard so, anto mi por kore tur dos outo. Si, e ta un eskoho di siudadano mes si. Ta p'esei nos a trese dilanti tambe kon e e e ventaha i desventaha ku na momento ku bo skohe por ehèmpel e parti outomátiko. Otro pregunta. Den e transishon aki, kambio grandi aki, a tuma kontakto ku e hendenan di autorijschool, anto kiko tabata nan reakshon? Pasobra mi por imaginá mi ku si un tin, nan te awor ku nan tin auto standard, ki nan tin ku kambia pa auto automatic, anto den e kaso aki e instanshanan lo koperá ku e autorijschoolnan aki pa nan haña auto automatic? Bon, sí, tabata tin diferente seshon ku a tuma lugá entre di nos, ku ta e parti di gobièrnu, anto ku e rijschoolnan. Tabata tin dos seshon, e lastu ku nos tabata tin tabata siman pasá kaminda nos ta informá nan, anto kaminda nan tambe ta duna nan input riba partinan ku eigenlijk nan ta mira ku lo mester tin adaptashon. P'esei mes nos a papia, vooral ami den mi speech mi a indiká e parti di future proof, Ta un aspekto ku nan a para ketu riba dje pa tene na kuenta ku outonan ta biniendo eléktriko awor aki, pa tene kuenta ku esaki tambe den e parti di e wetgeving. Ke men debidamente nan tambe ta kana mee ku e proyekto natural. Tur kambio ta trese sierto resistensia pa sierto grupito, pero ku nos ta konvensí ku sufisiente komunikashon ku lo tin, anto natural pa mustra nan kiko ta e benefisio pa ku nan, anto e parti kaminda ku ta regulá vooral nan manera di funshoná. Tambe nan lo mira eigenlijk kiko ta e benefisio en prinsipio pa bo tin un ampliashon. So e mester ta duidelijk pa pueblo di Kòrsou, no ta nifiká ku e parti di standard ta kita, ke men nan servisio no wòrdu limitá, nan ta haña un servisio adishonal. Anto manera señora Angelica a indiká eigenlijk, mirando den direkshon di señora Haddox, eigenlijk ta kumbiní pa bo tin un rijbewijs standard, ya bo ta kubrí pa tur. Pero natural, nos tin hóbennan, nos tin hendenan ku ta bai ku un tiki mas tantu ku tempu, ku ta mira e kos un tiki mas fásil, e parti outomátiko. Pero tene na kuenta ku bo, ora bo pasa e parti outomátiko so, ta riba e área ei so bo por ta legal riba nos kareteranan públiko. Danki. No? Danki. Boso boso indulgensia, nos ta pidi pa pone e plachi korekto, anto nos ta pidi señora hefe di departamento òf koordinadó No, hefe di departamento di rijbewijs, señora Nihaita Vriend, pa duna e splikashon un biaha mas, pero riba e plachi korekto. Sí. Akinanan e plachi ku ta duna indikashon na momento ku un persona tin un rijbewijs kategoria B standard i den futuro el a disidí ku e ta bai pasa eksamen automatic ku kategoria C òf D. Manera mi a indiká, un rijbewijs tin un. Tin diferente informashon riba dje ku ta wòrdu registrá na punto un te ku dieseis. Na punto shete bo ta haña registrashon di kategoria di rijbewijs i na punto ocho bo ta haña e registrashon di limitashon di un rijbewijs. Riba e karnèt na man links bo ta mira ku e persona no tin un limitashon na punto ocho, el a saka su rijbewijs ku un kategoria B ku outo standard. Den futuro el a saka su rijbewijs kategoria CD automatic. Einan bo ta mira na punto ocho e limitashon ku e rijbewijs kategoria CD e por kore solamente automatic. Danki señora. Nos ta pasa pa señora Leito. Señora Leito tin pregunta? Djis aklaratorio, felis dia. Es mi por komprende pa tur kategoria tin e posibilidat euri pa por saka rijbewijs outomátiko? Korekto, tur kategoria. No tin mas pregunta? No? No, danki. Ok, nos ta pasa pa señor Sulbaran. Sí, danki pa e palabra, Corinne. Ok, auto automatic tin un drempel mas abou ku auto manual, tòg? Dus un auto automatic Bo ta siña kore mas fásil ku un outo manual, dus esei ta nifiká ku bo ta bai tuma ménos lès tambe na e rei instruktornan. Mi por imaginá mi mes un un persona e ta tuma su dies pa diesinku lès, el a el a slaag ku automatic e por bai bira sinku pa ocho lès, bij wijze van spreken. Kiko bosnan a adaptá den bosnan kuríkulo di eksamen pa tene kuenta e parti di seguridat den tráfiko, teniendo na kuenta ku auto automatic tin ménos lès, dus e persona eigenlijk ta ménos versá ora e bai tuma su eksamen. Riba e parti práktiko. Na momento ku bo ta bai pasa un eksamen práktiko, no ta normal ku bo no ta versá den bo stòf. Dus for di momento ku bo disidí ku bo ta bai pasa bo eksamen, bo mester tin e konosementu di e lei di tráfiko, e reglanan di tráfiko, bòrchinan di tráfiko, tur aspekto pa lokual ta trata e eksamen. Dus e parti di. Ya, sí, korekto, pero E persona a hasi por ta, ya, por ta el a kore, el a sinta tras stuur por ta un ocho ora nei, su ocho lèsnan, pero antes ku auto manual e e gemiddelde ta dies pa diesinku lès, kimen dies pa diesinku ora tras stuur. Ya, el a slag su eksamen, wettelijk bepaald e ta oké pa kore riba kaya, pero tòg e ta tin ménos lès òf ménos rijervaring. Mi ta sinti falta di un, un splikashon adishonal ku. Nos ta, bo sa, e parti seguridat di tráfiko òf e atenshon, mi, mi sa, un ko. Ora bo ta pasa les di automatic, bo focus, so esei ta tur e kos. Standard, bo focus ta riba pasamentu di e speed. Ku automatic, bo no tin e focus riba standard mas, bo focus ta bira riba e tráfiko. Anto esei ta e e voordeel ku na momento ku bo ta koriendo òf ta siñando den un lès den un outo outomátiko, bo focus ta bira mas pa tráfiko. Anto esei ta pone ku bo ta mas vèrsá den bo tráfiko. Esei no ta kita nada for di bo ku bo ta ménos ménos vèrsá den tráfiko. Ta juist bo focus ta bini riba den pa ku tráfiko. En bes ku bo ta sinta trèk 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 trèk. Dus esei ta e e e bentaha. Tòg direkshon di minister bo splika e e lei, ya ta tin tres tres lei òf tres kuadro legal, bo splika un tiki e trayekto, e trayekto ta largu anto bo ke hasi e future proof pa por adaptá e lei mas fásil. Bo a menshoná por ehèmpel WJZ tin nan burokrasia enzovoorts enzovoorts, pero esei t'ei netamente pa checks and balances, tene kuenta ku bo sa tur kos ta integer ku tur eseinan. E parti future proofing mi ta sinti manera por ta bo ke desviá den futuro for di e checks and balances nan ei den e parti aki di examen ku tur eseinan, No, di e leinan. aclaratoriamente, e future proof no ta mará na e lei, e future proof ta mará na e kontenido dje lei. E trayekto dje lei ta keda igual, pero e kontenido dje lei mester por bai mas lié ku tempu. Kon tene na kuenta ku naar gelang ku tempu ta bai, na tempu ta pasa, E teknologia tambe ta avansá ku e diferente outonan tambe ta keda avansá. Anto ora den e kuadro ei bo ta embed e den e lei pa evitá ku konstantemente bo tin ku bai riba kontenido. Dus e future proof no ta mará na e proseso legislativo pero mas bien riba e kontenido. Spera mi tabata duidelijk, señor Sobrá. Meneer Hart. Ik heb een vraag over het beleid van de overheid ten aanzien van het stimuleren van een bepaald rijbewijs. Want u zei net van het, het kan gebeuren dat mensen die in een automatische auto rijden een, een betere rijkwaliteit hebben. Richt de overheid zich daar ook op om te zorgen dat niet iedereen voor een automatisch rijbewijs gaat? Tur hende ta liber pa skohe e eksamen ku nan tin ku pasa. Ta p'esei tin e posibilidatnan manera señora Fried a presentá. Nos tin ku sigui duna informashon komo gobièrnu pa nos por ta mas Transparente. mas transparente pero mas sigur, pa un tráfiko sigur pa nos kore konforme regla de na den e tráfiko. Mi sa ku mi a kontestá Ja, e ja. pregunta. Alleen ik, ik vraag me af of het wenselijk is dat iedereen straks alleen maar automaat kan rijden. Mi no ta mira e e e e no. Nos ta mirando ku ku futuro ta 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 kambio ta bai tin. Kisas aki ratu nos nos no tin nodi mes di pasa eksamen mas. Por ta e departamento no mester ta eksistí mas kaba. Pasobra tin outonan ku ta kore nan so kaba. Bo no mester di niun driver. Pues. Mijn tweede vraag gaat over, want u had een mooie tijdlijn van alle stappen. Alleen ik miste er één en dat is evaluatie. Staat die ook ingepland? Wanneer wordt er gekeken hoe het, hoe het proces gegaan is, hoe het, hoe het verlopen is? Den tur trayekto kosnan nobo ku nos implementá, nos ta mara un momento di evaluashon, anto esaki ta kada seis luna. Pues pa yüni otro aña nos lo evaluá esaki tambe kon e ta bayendo ku por ta nos no tin e kapasidat tampoko di kapasidat humano pa rei eksaminator. Kisas e ta asina booming, dus nos tin ku wak esei tambe kon e ta bai ta. Oké, dank u wel. Danki. Riba e pregunta di evaluatie, mester tene na kuenta tambe si ku henter e proseso aki ta un kambio basta grandi. Ke men evaluashonnan di forma formal ta tuma lugá kada seis luna, pero mi ku mi tim tin kontakto práktikamente tur dia riba esaki. Ke men formal, e momentunan formal ta kada seis luna, pero ku e komunikashon ku nos tin, ku e samenwerking ku nos tin onderling, mi por bisa bo ta kada siman práktikamente Tin un update kaminda mi ta wòrdu tene na altura di tantu seka señora Vriend komo señora Haddock sigur riba kambionan i adaptashonnan den e proseso. Oké, dank u wel. Danki. Nos ta bai klausurá e konferensha di prensa, pero promé nos klausurá esaki mi ta pasa palabra pa minister su último palabranan. Señora Luyentay. Sí, na mi parti tecnológico. Comprendí cu ta tin un prome ronde, ke men no tin di dos ronde? No, den e prome ronde ta, esei ta depende na prioridad di minister, si minister ta tuma e siguiente ronde. Un pregunta mas importante. Ken. No, mi ta kere ta bon pa pasa di persoon di rijbewijs. Ken cu ta pa duna rijles of ora e rijbewijs men ta bay duna rijles pa sa Ta kon e tabata? Ta bini ta eksigí e kandidato pa tin un rijschool òf algu asina? Bon, asina ta awor aki, konforme di lokual ku tin, no tin un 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 kadro hurídiko den e den e parti aki. Anto ta hopi importante pa nos por añadí ku den e parti ku nos ta papia ku e stakeholdernan, met name di e rijschoolnan, nan mes tambe a indiká e parti aki ku nan ta lanta manera paddenstoel, laga nos bisa asina, nifikando ku e kalidat ku esnan ku tin ya un par di aña di eksperensia ta bai sinti pa motibu ku ta diripiente tin diferente ta lanta. Pues den e kuadro di lei aki nos ta pendiente pa bini ku un adaptashon kaminda nos ta bai bini ku kriterianan kaminda ku e rijschoolnan tambe tin ku kumpli kuné pa nan por yama nan mes un asina yamá rijschool. Esei ta pa garantisa tantu seguridat di e kandidato i seguridat di tráfiko pafó. Danki. Mi pidi e pregunta konsiso i direkto, so minister tin un otro sita, anto dirèkt. Un pregunta so. Dirèkt. Meneer Pieter, nos a bai ku e volgorde? Sí. Mi ta imaginá mi ku un persona ku un handicap físiko, ku sierto adaptashonnan riba e outo etcetera, lo por bini na remarke. Un persona ku handicap intelektual, bou di ki kondishon e lo por bini na remarke? Lei punto asina. Sí, manera ku señora Haddock a splika, bo tin, bo tin, bo ta hasi diferensiashon den un desabilidat físiko ku un desabilidat sikológiko. Tur den e kuadro ei bo tin e afwijkende regeling ku ta e parti ku nan tin ku kana e trayekto di arbo. Tur den e kuadro aki mi por bai, mi ta bira wak señora Haddock ku por splika mas den kontenido kon e proseso ta bai. Señora Naar. Señora Naar. Sí. Bon dia. Sí, nos ta bezig kaba ku e trayektoria, e proseso di e hendenan ku limitashon, sea kognitivo òf físiko. Anto den e kuadro aki e persona tin ku akudí na su médiko òf spesialista, anto e tin ku haña un karta ofisial di e limitashon ku e tin, sea kognitivo òf físiko. Anto e karta ei e tin ku trese serka nos na ofisina na birou. Anto nos lo traha un karta adishonal. Anto e dos kartanan aki ta bai na bedrijfarts, ku ta Arbo ta esun ku nos ta usa na e momentunan aki, i e i nan e ta wòrdu di di keur dor di Arbo. Anto Arbo ta disidí ki tipo di rijbewijs e tin ku haña, ke men di e adaptashon ku mester pone na su rijbewijs. Anto e karta di ke e uitslag e kos ku Arbo disidí, e uitslag di Arbo ta bini serka nos e ori, anto a base di e lokual Arbo determiná, nos ta atendé ku e persona e ori. E parti di práktika, nos a komprendé ku e parti di práktika ta bai kambia. Awor a menshoná si ku e parti teoria lo bin despues, e kambionan. Tin un idea mas o ménos kiko lo bai ta e kambionan pa e parti di teoria? Teoria ta bai pa riba e lei di 2000, tin diferente bòrchinan ku ta nobo. Ya nos a manda e lista di bòrchinan nobo pa e rijinstruktornan pa nan por duna instrukshon i duna training na na nan kandidatonan. Ki men mayoria di nan ta e parti di bòrchinan ku ta ku ta ku ta nobo. Ti tin pregunta? Sí, na minister, tocante e regulacion di e rijinstructornan. Esaki ta bay bira ora obligatorio, minister, pa tur esnan cu ta duna les mester por ban bisa ban bisa inscribi na esaki, registra na esaki, anto lo publica tambe cua ta esnan registra, pasobra awendia of pa años caba tin e situacion cu bo tin abo cune, cu tin esnan cu ta supuesto rijinstructor, nan ta cobra bo cu tur eseinan, despues no ta mira nan nunca mas. Dus con ta atendé ku e parti aki tambe. Lastimamente ta bèrdat lokual ku bo ta indiká, ta diferente rijscholennan ta lanta manera paddenstoel, anto sin tin e kualifikashon, lastimamente nan por sa ku rijbewijs awe, mañan nan ta kumpra un outo, anto ya otro mañan nan ta rijschoolnan diplomá. Nan ta yama nan mes. Anto ku tur e konsekuensianan ku esaki ta bin kuné inderdat, si e idea ta pa bini ku e lei kaminda ku tur rijschool mester inskribí anto pasa na e kriterianan aki pa nan por tin un registrashon bálido pa nan por yama nan mes e parti di rijschool. Ke men e ta un kos ku tin ku wòrdu publiká natural p'e bira un lei nashonal. Sí. Danki. Señor Sulbaran? No, danki. Meneer Hart? Ja, ik heb een, eh, misschien een beetje rare vraag aan de minister. Maar uit onderzoek blijkt dat auto's met het stuur aan de rechterkant meer ongelukken veroorzaken op het eiland. Er wordt al jaren over gesproken. De politiek wil er niet aan om dat te verbieden. Zou het dan niet goed zijn om die mensen ook een rijbewijs te geven voor een stuur met aan de rechterkant? Bon, e pregunta ta bálido. Het is, no tin nada ku ta raro den e pregunta. Pero pa mi duna bo un kontesta ora aki ta bira difísil pasobra esei ta un kos ku mi tin ku sinta huntu ku mi koleganan di VVRP i Hustisia pa nos por atendé esei. Keme e plataforma aki mi no por duna bo kontesta ora aki. Mi tin ku bai bèk i bin bèk. Danki. Promé ku nos sera e konferensha di prensa mi ta pasa palabra pa nos minister. Minister Luyentay pa su ultimo palabranan. Minister. Bon, mi ke reafirmá loke m'a bisa na inisio. Komo patrosinadó i trekker di e proyekto aki i komo representante di gobièrnu, mi ke tin un kompromiso serio ku pueblo pa finalisá e proyekto aki di forma eksitoso i tambe lo mi sigui duna mi sosten i pusha kaminda ta nesesario pa pueblo por pasa su eksamen na yanüari ku outo outomátiko. Mi ta konta ku boso komportashon sigur den tráfiko. Danki. Danki Minister. Danki na Minister y e oradornan otro pa nan presentacion. Danki na prensa cu tabata tey awe meinta. Danki na abo cu a sigui nos. Sigui e plataforma oficial pa e oficial di gobierno pa e ultimo informacion veridico cu ta e Facebook, e WhatsApp, Di na no WhatsApp no, e number di telefon 564 0440, nos Instagram account, nos Facebook account y tambe nos YouTube channel. Te un próximo ocasión y pasa un feliz dia verder.